semuanya. Saya doakan semuanya baik-baik saja dalam keadaan sehat. Oke, sahabat target sniper, kali ini target sniper akan mencoba untuk menarik belutnya. Baru perdana hari ini, mudah-mudahan hasil menarik hari ini ada ya. Oke, sobat target sniper, langsung saja untuk mencari lubang belutnya.
Ada ya. Oke, sobat, ngorek bolotnya kita cukupkan sampai di sini dulu. Kali ini saya pergi bersama Nafi channel apa? Broking. Nafi Vlogging ya. Jangan lupa subscribe juga ya. Oke, sobatku, kita pulang dulu ya. Udah maghrib. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.